Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di AJ Vlog Channel. Oke, pada kesempatan video kali ini saya akan mencoba untuk kembali mengunboxing sebuah barang yang baru saja saya terima dari JNE. Oke, ini dia barangnya. Fokus ya. Jadi saya akan mencoba untuk mengunboxing barang ini, yang dimana ini barang saya pertama untuk merekam. Ayo, pasti teman-teman sudah bisa menebaknya. Ayo kita langsung saja untuk membukanya. Oke, ini dia barangnya. Action cam cuy. Jadi teman-teman, saya baru saja membeli sebuah action cam dari Biker. Ini action cam harganya di bawah 500, tepatnya 480. Teman-teman sudah bisa memiliki action cam Biker X4. Sebenarnya ada yang lebih mahal, X5, cuman harganya di atas 500, sekitar 600 atau 700 gitu. Jadi saya lebih memilih ini karena sesuai dengan konteks unboxing di bawah 500.000. Oke, ini dia barangnya, agak gelap ya, mohon maaf. Ini action cam dari Biker X4. Kalau lihat dari atasnya, kita juga sudah mendapatkan waterproof case. Ini yang 16 megapiksel, sudah bisa support 4K dengan resolusi atau dengan fps di 4K itu 30 fps, sedangkan di 1080 bisa sampai 60 fps, sedangkan yang di 720 bisa sampai 120 fps. Ini adalah spesifikasi yang saya sebutkan tadi. Dan ini bentuk depannya, kayaknya sudah ada yang terlepas di dalamnya, mungkin dari pengirimannya kali ya. Oke, kita akan mencoba untuk membuka segelnya. Kayaknya ini diisolasi biasa aja, tidak ada segel yang wow. Di sini juga sampingnya ada gambar mounting. Semoga aja sesuai dengan gambar sama isinya ya. Nanti kita akan cek juga. Dan saya masih mencoba untuk melepaskan ini, agak susah ya. Oke, jadi ini penampakan dari Biker X4, masih di dalam waterproof case. Ini dia Biker X4. Di depannya ada tulisan 4K, ada tulisan Biker X4, dan kita lepas saja dulu. Dan di depannya kayak ada LCD kecil, mungkin itu untuk menunjukkan waktu atau perekaman kan. Ini juga ada dapat mounting di belakangnya. Ya, kita singkirkan aja dulu. Kita akan mengecek kelengkapan mountingnya. Kita dapat apa saja di sini. Di sini kita langsung dapat, ini kepala charger. Oke. Kemudian ini mounting. Ini yang untuk ditaruh di helm. Nanti mungkin saya akan pakai juga ini untuk motovlog. Oke, bagus. Selanjutnya kita juga dapat kabel charger. Ini mounting untuk menaruh si action cam. Ini juga dapat yang panjang. Mungkin nanti akan saya rakit kali di helm. Ini udah apa ini? Kita singkirkan aja dulu. Ini pertama kalinya saya punya action cam, jadi kalau mountingnya ini saya agak banyak tidak tahu, lebih tepatnya, termasuk yang ini.
jadi dapat banyak aja. Nah ini kayaknya apa ya, ya kita coba aja buat nanti kali ya. Sepertinya ini untuk taruh di helm juga kali ya, ya ditaruh di sini, diceklekkan gitu, naruh si action cam. Dan ini action camnya nanti kita taruh di situ, kemudian kita dapat ini kayak casing belakang kali ya, tapi kok bolong. Untuk waterproof kan nggak boleh bolong ya, nggak tahu lah. Kemudian dapat ini untuk yang di stang. Kalau stang motornya bisa ditempelin gini bisa juga nih, kalau nggak di stang sepeda. Kemudian ada ini casing untuk naruh si action camnya. Iya, selain dapat yang water case, kita juga dikasih yang itu. Kemudian ini untuk pengikat kabel-kabel, kalau misalnya ada berkeliaran, ngomong apa sih. Dan ini mounting terakhir, ini kayaknya untuk taruh di tripod kali ya. Oke, sepertinya sudah kosong. Itu saja yang ada di dalam kotaknya. Ini buku petunjuk dari Biker X4, kitab-kitabnya. Iya, kita singkirkan saja dulu ini. Sekarang kita lihat action camnya. Dari penampakan luar saya bilang tadi ini ada tulisan 4K, ada tulisan juga Biker X4, dan di belakangnya ada LCD ya. Kita buka saja waterproof case-nya yang melindungi kalau misalnya kita mau merekam di bawah air. Semoga saja ini tulisannya sih di bawah sampai dengan 30 meter, cuma saya belum ngetesnya gitu. Oke, ini dia action cam-nya. Di depannya ada LCD kecil, ada di atasnya juga ada tombol-tombol. Ini layarnya sekitar 2 inch ya belakangnya. Iya, 2 inch. Dan masih ada plastiknya kayaknya. Jadi kayak becet-becet tadi itu plastiknya. Dan di kamera depannya juga masih terdapat plastik. Sekarang saya mau melihat bagian baterainya. Baterainya ada di bawah sini, tinggal ditarik keluar saja. Gimana cara ngelepasinnya ini? Agak sulit kayaknya. Oh, ternyata ada tarikannya di sini. Iya, saya tidak melihatnya. Dan sepertinya segelnya sudah dibuka gitu loh. Jadi kalau yang anu kan biasanya ada segelnya di bawah. Ini baterainya kapasitasnya, sebentar belum fokus ini. Oke, ini 1050 mAh. Jadi mungkin sekitar 2 sampai 2,5 jam beroperasi. Semoga saja kuat lah ya. Dan bagian dalamnya tidak ada apa-apa. Ya iyalah, karena ini kan cuma tempat baterai. Dan di samping sini juga ada tempat micro SD sama tempat USB untuk mengecas. Kita akan mencoba untuk menghidupkan. Biasanya nggak ada isinya baterainya, jadi harus mengecas dulu. Kalau mau menghidupkan tinggal pencet tombol mode, agak lama. Dan ya benar, tidak bisa karena belum dicas, jadi saya harus mengecasnya dulu ya. Oke, ini sudah saya cas lumayan agak lama, jadi kita akan mencoba untuk menghidupkan. Jadi kalau mau menghidupkan teman-teman tinggal memencet tombol mode, agak lama sampai layarnya menyala. Oke, jadi ada tulisannya Biker sampai ini sudah nyala. Jadi di keterangan atasnya kita bisa lihat ada indikator baterai, indikator USB,
Dan jika kita pencet tombol volume atas, dia akan menghidupkan wifi. Ini bisa teman-teman konekkan ke smartphone. Jadi kalau misalnya teman-teman ingin melihat gambarnya, jadi bisa langsung dicek. Untuk mengembalikannya tinggal pencet sekali lagi. Oke, ini dalam mode perekaman 1080 pixel. Nah, kalau dipencet sekali lagi, ini adalah mode foto 16 megapiksel. Sekarang saya ingin menunjukkan pengaturannya. Ini nggak kelihatan ya, tapi ini di atasnya ini adalah resolusi. Nah, tuh video resolusi. Kalau pencet OK sekali, nah sini ada berbagai macam pilihan. Paling tinggi 4K dengan 30 fps seperti yang saya bilang di video awal tadi. Sudah 2,7, 1080. Yang 1080 nya sudah support 60 fps. Ini juga bisa time lapse, sudah bisa slow motion juga. Jadi teman-teman kalau ingin membuat time lapse atau slow mo, pakai ini juga bisa. Jadi untuk action cam seharga di bawah 500.000. Untuk pengaturannya sih saya bilang cukup lengkap. Cuma untuk hasil gambarnya nanti akan saya coba untuk membuatnya, tapi di video terpisah karena saya akan merekamnya dalam bentuk motovlog. Oke. Ini pada resolusi fotonya paling tinggi ya 16 pixel seperti yang ada di kotaknya. Dan ini berbagai macam settingan untuk foto. Nah, ini bisa diatur-atur. Jadi untuk settingannya sendiri cukup lengkap, agak ya nggak kalah lah sama kayak yang GoPro atau BPro, atau mungkin ya di bawahnya sedikit juga nggak apa-apa lah, karena ini memang harganya di bawah 500.000. Oke, mungkin untuk unboxing BKR X4 cukup di sini dulu. Jangan lupa untuk subscribe, like, and share apabila teman-teman menyukai video ini, dan sampai jumpa di video selanjutnya. Bye.